Mba'éicha nde réra hína? Ramón Ignacia Alvarenga. Nde hína federación mba'e hína la nde rembiapo? Che dirigente miembro asentamiento Crescencio González. Dirección de asentamiento, miembro. Ekaseamína ñande la Crescencio González ikatu che nanga ñande renduharakuéra amo zona de Aravera umi hína oikuaami avei anga upe rire anga. Crescencio González ngo la icaso ha'e oñegana kue 2000-pe. Ojejo'o la estado ojogua kue Evaldo Araujo-gui, upéi pe 2005-pe oñempresenta otro dueño itítulo ha'éa Ontal Diosnel Mujica. Ha péva ore roguerahákuri lucha-pe, comentario-pe la presidente del INDERT-ndi, mba'éichapa ikatu roñopytyvõ organización-háicha avei ikatu hag̃uáicha la estado orrecupera jey la itítulo. Ha ndaiporivéima forma porque la ndorekovéima la presidenta del INDERT he'i la ojogua hag̃ua la porque hepyeteíma ooferta Dionel Mujica la ijyvy ha opyta péicha ndepéa ha ore ko'ág̃a roju jey INDERT-pe romomaitei o nuevo presidente mba'éichapa ikatu osoluciona ore la ore problema porque péa pe asentamiento Cuatro muerto oĩakue péa pe asentamiento-pe 5000 hectárea oñegana hag̃ua la Crescencio González. Ha ndaikatumo'ãingo peteĩ estado ojoguakue ndaikatumo'ãi ojedefrauda. Ore noiméi de acuerdo la estado ojestafao ha noiméi avei nopermitimo'ãi avei la desalojo la ore asentamiento-pe porque ha'e peteĩ asentamiento desarrollado. Ha'e peteĩ asentamiento oproducía alimento para su familia ha alimento para el país. Péa el asentamiento Crescencio González ha este día ore roju mokõi compañero Mba'éiko ombohovái la INDERT? Mba'e ombohovái? No, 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 el 13 orekóta la presidente del INDERT ndi la audiencia roñomongeta hag̃ua péa pe realidad ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ore respuesta porque ojelegalizarã la asentamiento oĩva ko ñane retãme porque nahánio moõ jahapáta heta voi oĩ la yvy ha la pe oĩmía la campesino pópe ndojelegalizái ha mboy sin tierra la oĩ ha la ko asentamiento oĩva ñane retãme ndojelegalizáiamo mba'e oikopáta ñane compoblano ma mboriahúnte ko la oproducía la alimento la para humano upéi ndaipóri. Eremína che ahavei hína upépe peẽ pe conviví mba'e chupe con comunidades indígenas avei la. Sí, ore roime oĩ avei la ore asentamiento rehe opegáva 12.000 hectárea oĩ upépe peteĩ colonia indígena ha upévape oĩ aproximadamente 14 comunidades, Yvypoñy, Yvykatu, Yvapy Barranco, Ka'ajurugua, Ka'ajupaso ha Barranco Rugua, ã la oĩva ãre la chemandu'a la icoloniakuéra rérare ha péa ojegueraha peteĩ comentario hína como Organización Federación Nacional Campesina mba'éichapa oñegarantizáta la asentamiento indígena porque la indígena comunidad-pente ahí oĩ avei la alimento, pépente ahí oĩ la producción ha péa oĩ Crescencio Cótare ha roñomongeta mba'éichapa rodefendéta la colonia indígena ha la comunidad campesina. Upépe piko oĩ en peligro ahí ko'ã comunidad indígena? Sí, oĩ peligro porque pe peteĩ asentamiento oĩhápe líder Rigoberto ijapelli héra la líder ha upéva nachemandu'ái la icolonia rérare ha upéva dos vécesma la civil armado oho oatropella chupekuéra ha máva oipe'aséva chuguikuéra la ijyvy ha'e un tal Luisão, brasilero, péicha héra la dueño oñepresenta ha oĩ hikuái en resistencia. Ohókuri la civil armado ojapi peteĩ mitãrusu héra Marco Torres, péva ojeauxiliákuri Santa Rosa-pe ha ko'ág̃a oĩ en proceso de reposo hína la Marco Torres. Ipahápe ja'e chupe la ko'ã káso emombe'úva nde la tanto la Crescencio González como también la comunidad indígena ja'e chupe mboriahuháicha mba'éicha ikatu ko'ã oje ojelucha ha oñemomantene ja'e chupe la yvy opyta hag̃uáicha la oiko. Ha ore como organización roho roñomongeta hendiekuéra, ore la rotoma hendiekuéra la compromiso roho hína, ore rodefendese hendiekuéra los 14 comunidad, los 12.000 hectáreas ore rodefendese chupekuéra. sin que ore ro'e chupekuéra rodefendéta peẽme ha peẽ peme'ẽ ore ore yvy. No, ore rodefendéta peichaite hendiekuéra la iterritorio sin ni un cambio. Si ore jarorekóma oĩ ha la territorio indígena, porque péa pe territorio ojeperdéamo, prácticamente la zona de Canindeyú ya ha'étama brasilero mba'e. Ha roime muy preocupado porque upéi ropytáta oréntema la péa pépe naña nañañe'unío como pueblo mboriahu, como paraguayo, indígena ha campesino, na naiporãmo'ãi ñande porte la zona de Canindeyú ha ropytáta ore crescenciano ndéma la. Néi, aguyje. Sí.